60 eiliad a Dobble. Nawr de, Dobble, mae'n llawn y cyfres cyfan o gemau o'r enw Dobble, a hwn oedd y greiddiol. Mewn ffordd, fel fersiwn gwahanol o Snap yw Dobble. Mae fe'n alferchog ar gyfer plant falle, ifancach falle, oedran byddwn ni'n gweud 4 tan 10 mlwydd oed yna, yw'r sort of golden band fel o'r oedran, ond mae'n rhywun yn gallu chwarae fe. Mae'n mwy clefer na Snap byddwn ni'n gweud, oherwydd ar bob carden mae yna sawl wahanol item, a mae angen i chi ffindio'r item na sydd yn cyfateb gyda'r carden sydd ar y bwrdd, a beth sy'n glyfar iawn yw, mae wastad rhyw fath o match yn digwydd. Felly mae angen i chi weid beth yw'r cysylltiad na, unwaith chi'n gweld y cysylltiad chi'n gweud beth yw chi'n rhoi'r carden lawr, a'r person cyntaf i cael gwared o cards nhw gyd sy'n ennill. Felly mae fel Snap, ond mae lot mwy yn digwydd o dan y croen y gêm. Ond plant ifanc, gweithio bob tro.